de verdad, Poche, ¿no te crees alguien para mandar en este canal, en este lugar que ni siquiera yo amo tu presencia? Yo odio tenerte aquí, tú me das mucho asco y yo no quiero tener a gente tan inútil y tan asquerosa aquí a mi lado, así que es mejor que te largues de aquí, porque tú ni siquiera sirves para ser un esclavo, porque hasta para eso eres un maldito idiota, eres un inútil. No sirves para absolutamente nada, así que a lo mejor lárgate, vete de aquí, estúpido. A ver, crítico sencillo, pues. No, por favor.